やってこうやってまたこうのりのりのりのりできた。Sabihin mo nga, bakit ngayon ka na nagpunta dito? Masyado ka bang busy sa pag-aalaga sa papa ni Audrey? Chanto, Ayumi. Dekita! あと終わりね。ママ今度なんか書いて。できた。できたね。今度はね、ハートの形。できた。ayos na. Okay na. Ay. 今度はね、赤色。赤色。赤色あるかな。どっちかな。これ。はい、オッケー。赤色入った。のりのりのり。ゆっくり。これ全部。Pasensya na po. Nasa na nga po pala si Victor? Ayun, magdamag na ayaw lumabas sa kwarto niya. Kung ganun po, iuwi ko na lang si Victor. Hindi mo na kailangan gawin yan. Dahil kayで、ここもね。ゆっくりね。Okay? Marcos, bubuti na rin ang lagay niya. Ibig kong sabihin, nandito si Marcos? Tama. At kumain lang si Victor nung makita niya ang anak niya. Si Yvonne talagang kailangan ni Victor. Hindi na niya ako kailangan. できた。はい。口見て。